Hairang Leirang Channel na mayamgidamakta puzaragliba Phungawari Sanagi Tenawa amasung Sanagi Saji Thaina mamangayda ningthaugi machanupa amaga angamba amagi machanupa amaga luna tinarami makoyanina mahai masing tamba chatlusi hainaduna leibak khudingda chatuna mahai tamba haurakli makoyanina makhal kayagi mahai masing tamlakpana mamai thangda ningthaugi macha asina sanagi tenawa onba ngamle aduga angambagi macha asina sanagi saji onba ngamle matam asida makoi anina hainare aikoi ihai ising tambasu loirakle aduga yum thadokuna lakpasu kuirakle aduna aikoi yumlomda hannanaba taurasi asumna hainaduna makoi yumlomda halaklami makoi ani asina asum lakpada yum yaugadaba kharta ngairaklaba matamda angambagi macha asina ningthau macha asida hairei itaw ibungo ngasidi aikoi ani yum yaugadaba khajikta mangairakle aduna aikoi ani na hairakliba ihai singsi amuktang sang yengsido asumna hairakpa asida ningthau macha asina khumlai yai itaw yengsi maduda angambagi macha asina hairei phare itaw ibungo adu oirabadi itaw ibungo na hana changyeng tawbiyu madudagidi ningthaugi machanupa asina magi hakchang polang adu thanamlaga sanagi tenawa onduna paikhraga usa amada tongduna laikhre matam asida angambagi macha asisu magi hakchang polang adu thanamlaga sanagi saji onduna ngaihak chong phanduna sanaramlaga ningthau machagi hakchang polang aduda changkhre aduga mahaki hakchang polang aduna mai thadoklamlaga mahak ningthaugi macha saduna chatkhre madu ubada sanagi tenawa asina mamitta mapi taraduna hairei onthokpanida itaw nang asi onthokna nabuk phatlamkhidredo nang aigi hakchang polangda changkhraga aina nangi hakchang polangda changlakani haiduna nangna nangi hakchang polang asi mai thadoklibanine phare itaw nang nungaina paluko asi haiduna sanagi tenawa asi kaptuna mahakna chatkhiba maikai yengduna leihore angambagi macha asina ningthaugi macha saduna konunglomda changkhre aduga mahakna tenawa haiba uchek makhai hatokpa haurakle angambagi machana satharakliba thawongsing asi sanagi tenawa asina su khangle adubu mahakna karamba matamda mahaki nupida mahakna oiriba phibam asigi wari asi liba phangadage khanduna leire mahakna konungi manakta leiba mongsong amada angambagi macha asina khangloidaba mafam ama yengduna lotuna leikhre nongmadi sanagi tenawa asina angambagi macha asi chathokibagi tanja ama phanglami matam asida sanagi tenawa asina mahaki nupi asina konungi mangonda phanek londuna leibadu ure adudagidi tenawa asina pairaklaga nupi asigi maphaiganda tonglaga mamittagi mapi matum taduna kaplami madu ubada mahaki nupi asina tenawa aduna tauriba mawong asibu karino asumna khanduna tenawa adubu naladuna hairei he tenawa nangna aigi tampakta tonglaga nathawai yamna nungaitana kaplibasibu kari ningba thungdaba leirabage hayu maduda sanagi tenawa asina khumlai ibema aisi ningthaugi machanupa aduni napuroibani aina sanagi tenawa onduna leiriba asigi maram haige nang munna tawko asumna haiduna sanagi tenawa aduna thokriba thaudok pumnamaki wari singadu loina lire tenawagi wari tabada magi nupi adusu kaple adudagidi sanagi tenawa asina amuk hairei ibema
ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯟꯒꯦ, ꯅꯪ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫